such issues, you know, takes a process. And you understand today you decided, you know, to seek time from the, you know, members of the High Court to at least give you more room to equip yourself with the issue. So what are we to expect? Well, the expectation obviously would be from the Supreme Court. What I am doing, these matters started in my absence. So what we are doing today is to come on board and represent Honorable Gibba and the seven other plaintiffs in this matter. So altogether there are eight plaintiffs, and I will be representing all of them. But this is my first day in the case, and so I applied to the Honorable Court to give me time so that I can study the objections raised by the State Counsel that this matter should not proceed to hearing, that the Supreme Court of the Gambia should dismiss it or strike it out on jurisdictional grounds that the Supreme Court does not have jurisdiction to hear the matter. So I've heard what the learned State Counsel said, and on Wednesday I will be replying to his submissions, and it will be left to the Supreme Court to decide the matter as it sees fit. What we need to realize as a people is that this is part of the democratic process of the Gambia. And it's better for us to do this in the courts with civility and in dignity rather than to meet each other on the streets to fight things out. That is not necessary. This is part of the democratic process, and we'll do everything possible to put forward the case of my clients, that is the plaintiffs in this case. And whatever the outcome, we accept it. But it's not the end of the battle. If the Supreme Court decides it does not have jurisdiction, then the plaintiffs have other avenues to pursue. And my understanding from Honorable Gibba is that they'll pursue those avenues, whether it is the High Court or whatever. So at the end of the day, this is a process we should encourage. The debate should go on. These are seminal, important public issues, and we should do everything possible to ensure that we talk to each other rather than fight each other. So we'll do everything possible. We'll go ahead with this project, however long it takes. And so that's it. We will fight for it. That is the case of my clients, the plaintiffs in this case, Honorable Gibba and seven other people. And we'll see where the process takes. It's a dispute. So one person, sorry, one party will win, one party will lose at the level of the Supreme Court. So on Wednesday, I'll be coming to the Supreme Court to answer to the lawyer for the Attorney General. Yes. Mr. Darboe, this case has been dragging since its inception here, where Mr. Gibba and the other parties were struggling to secure the service of a lawyer. Finally, you are here to represent both parties in this case. Why do you think it was necessary for you to actually attend this case first? Well, this is an important public matter. Like I said, we must encourage public conversation on matters of great significance. And this is a matter of great significance. As you can see, all these people are here because they have an interest in this matter. So it is a matter of immense significance. Now, Honorable Gibba came to me and said, "Help us." Yeah, and I believe it is a worthy cause. So I'm helping them. I'm not asking for anything. All I said is that if there are any court-related costs, like filing fees and things like that, those will not even be more than $1,000. They can pay for that. But as for my fees, I'm not asking for anything. It's a public service. Today we have seen the State Counsel has raised an issue in regards to the jurisdiction of the Supreme Court to hear this matter, and they made their reference to section 127 of the Constitution, which they said barred the Supreme Court to hear this matter. In an event, actually, this matter has been struck out, do you want to use another alternative, either go to the other courts that has the jurisdiction, or you just end it there? Well, we'll wait for the Supreme Court's ruling. They made their submissions. I'll come and make my submissions on behalf of my plaintiffs. Yes, sorry, on behalf of the plaintiffs, my clients. So that is what we will be doing on Wednesday. And then the ball will go back to the Supreme Court to decide on the way forward. So for me, I do not disparage anybody's views on either side of the divide. Obviously, it is a contentious issue, no doubt about that. It is agonizing. But at the end of the day, that is what democratic processes are for. The Supreme Court is sitting there, is the head of the court system in the Gambia. So it's better to go to the courts than, like I said, meet in the streets and start throwing stones at each other. So the court, I'm very grateful to the court for giving me time, because the matter is actually slated for hearing today. But the court was generous enough to give me time to come and respond to what the state had to say on Wednesday. So I'm looking forward to that. Meaning we will see J. Counsel Darboe filing an opposition in regards to what the state has moved today or their arguments. Are you going to actually also respond to the state? Well, actually, Counsel Gibba did file a response to the preliminary objection. So the preliminary objection is about saying, okay, don't even hear the matter. That is what a preliminary objection is. So you don't go to the merits of the case. You are saying there is no case here, because jurisdictionally the Supreme Court has no mandate to listen to this matter. We'll be opposing that. We want the Supreme Court to deal with the substance of the matter. That cannot happen if it decides that the state is right, that the matter should not be heard, because it lacks jurisdiction. But again, that is some way off. We will know all about that in the long run, probably when the court opens next term. There is no time for the Supreme Court to make a decision. It won't make a decision on the spot, I don't think. So I'll do my submissions and the matter proceeds. Yes. Thank you very much. Thank you. Yeah, actually, it's just a quick one. I am also thanking the court for showing its solidarity with our lawyer. And what I want to send to the Gambian people is very clear. In regard to the lawyer, we just met him a few days ago. It is pro bonus, no charge fee. He is doing it as a Gambian and as a concerned citizen. And I think these are the type of people that are ready to salvage the needy. And the lawyer has accrued very sensibly, saying, when we met him, he didn't even charge us for a butut as a consultation fee, or even to meet him in general to ask for something. So I think what I will do, ask the entire Gambian Muslim Ummah, the traditional leaders, the imams, the society, and people who are Gambians, we need to make a honorable prayer to lawyer J. Darboe for his tooth. I am saying to you free, when we met others, others were charging us for 3 million, 6 million, 1.5 million, 2 million for a case. So he coming up to take this case pro bonus, free of charge. He didn't even charge us for a butut. So I'm also saying this as Gambians, as loved ones, as Muslims, as traditional leaders, it is high time for us to pay him back. Monetarily, I'm asking for everybody's support. Financially, for everybody's support. In terms of prayers, for everybody's support. In terms of removing charity for him, for everybody's support. So for him, we will continue to fight this case. And we are Gambians, and we respect the rule of law. And today's proceeding is add up and thumbs up. And what he has stood for us, it is our wish and aspiration, and the aspiration of the Gambian people and the entire Muslim Ummah. We are here to stay, and we continue to stay. And this is a process, as he has said. The process will continue, and we avail all and sundry for us to supplicate in our Juma prayers, in our Tahfiz schools, in our home, in our traditional gatherings, to solicit and pray for Lamin J. Darboe for his progress and the stood that he has took to avail the crying of the needy. And we are one of them, and we salute him. And we are now saying to you that we are very appreciative, and we will continue to rally behind and support our cause for the well-being of Gambian people. Thank you very much. Thank you. All right. Okay. All right, Musa. Yeah, all right. Thank you. All right, inshallah. Inshallah. Okay. Yeah. Musa. Now, okay, n lafita ŋa ɲoo je. I wanted to give you fuel. So, no, hani kana worry. So, malo ba. Thank you, let's see. Now? Hey, come on. Yo, barakallahu fikum. Masha Allah, tabarakallah. Ustaz. A fele i ye court ɲiŋ adjourn. N fele n be finti la ka moolu tanka. Wo ne an taara sii buutoo kono jaŋ. Nte wo buka taa dulaa. Nte be camera live. Masha Allah. Saayiŋ jumaa le be duŋ na? Fo ɲiŋ, fo Baa Fake ko a ka taa Faara. Ɲiŋ ne ɲiŋ imam. I be a je la niŋ kumandiroo keta, i si kuwolu moyi. Meŋ bi jee wo leŋ ko, mansakundaa la karoo la, wolu ko, keesoo ɲiŋ, i maŋ ɲaŋ na ka a lamoyi Supreme Court. So ntolu ko, luwaa ye a dii n na puru i ye a lamoyi. So, meŋ ye mansakundaa represent, wo ye wo le fo. So, n na lawyer, ali bee ye a kalamuta, a maŋ mee ŋa a soto. So, ate fanaŋ ye meŋ daani wo leŋ ko, saayiŋ ate ye case ɲiŋ taa, a be suulariŋ waatoo la, ate fanaŋ ye ɲinnu la jaabiroo juubee, a ye jaabiroo ɲiŋ seyinkaŋ ka a dii ɲinnu la. Wo le be ke la araboo, 12 o'clock, talaŋ 12. N be muru la naŋ jaŋ. Bari meŋ bi jee wo le ɲiŋ mu kalimoolu ti meŋ ye a loŋ ko ntolu bee meŋ be siiriŋ jaŋ. Niŋ i ye a je n bee be looriŋ, diinoo le ye n suulaa. Baadiŋyaa maŋ n suulaa. N na wuluwo maŋ n suulaa, n na siyo fanaŋ maŋ n suulaa. Meŋ ye n suulaa wo leŋ ko, i lafita ka feŋ ne landi n kaŋ, meŋ ye a loŋ ko aniŋ n na diinoo, aniŋ n na yaa a maŋ ke kiliŋ ti. So moo wo moo niŋ i bota jaŋ, a si ke i tawoo ti. Because masalan, bii ntolu bee ŋa a loŋ, niŋ n faata, Ala ye n ɲininkaa, n na diinoo, ali ye a taamandi ɲaadii? Sahaaboolu aniŋ kiilaa la moolu, wolu si kuu yitandi meŋ ye a loŋ ko doolu bi jee i ye i kanatee, doolu bi jee i ye i faa, i buloolu, i siŋolu, i tuloolu i ye a kuntu. Bari bii niŋ Ala ye ntolu ɲininkaa, ŋa muŋ ne lonkaŋo taa Ala la diinoo ye, a be koleyaa la baake puru ŋa a yitandi. So ɲiŋ fanaŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a bokata. Ntolu maŋ tara keloo ye puru n baamaa ɲoolu, n na siisasoolu, bari ntolu be keloo ye Gambia ye. So niŋ Ala sonta, insha Allah, araboo, talaŋ 12, araboo meŋ ka naa. Saama sinindiŋ, talaŋ 12, n na lawyer fanaŋ be jaabiroo ke la ɲiŋ la jaabiroo to. So koolaa, kayitoolu be dii la itolu la, i bi taa la sii la i ye a juubee. Wo koolaa i si luŋ jaŋ juubee, i si naa i ye kiitiyo ɲiŋ kuntu. Bari meŋ bi jee wo le ntolu bee si tawoo taa. Supreme Court mu foloo dulaa le ti. Niŋ n bota Supreme Court, High Court bi jee le. Niŋ n bota High Court, n be finti la banta, ECOWAS Court fanaŋ bi jee. So keloo ɲiŋ ntolu te a tu la moo ye, n te a tu la kafoo ye, n te a tu la society. N maŋ feŋ soto bari Ala soto le. N maŋ feŋ soto bari moolu fanaŋ ŋa a soto le. N maŋ feŋ soto fanaŋ ŋa aadamoolu soto le. N maŋ feŋ soto fanaŋ ŋa diine moolu soto le. So meŋ bi jaŋ wo le moo wo moo niŋ a salita, especially n be 6 days o kono, n si duwaa lafaa n na lawyer ye baake. A mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ntolu fanaŋ, Moo-wo-moo buloo benta meŋ feŋ kaŋ, wo le diyaa a la. Bari ntolu bee mu Gambiyanolu ti, moo-wo-moo fanaŋ ye meŋ diyaa a la noo, i ye duwaa ke a ye, i ye kuwolu ke a ye, ntolu bee bundaalu be yeleriŋ ne. Lamin J. Darboe mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko Muslim hakaŋo le mu. Anduŋ fanaŋ moo le mu meŋ ye a loŋ ko diina moo le mu. Anduŋ moo le mu fanaŋ meŋ ye a loŋ ko Gambiyanoo le mu. Niŋ a keta wo ɲaama, ntolu kabiriŋ n taata a ko n ɲe ko, lawyer doolu bi jee, janniŋ i be i je la, i ka a fo i ye wuli 20 joo, janniŋ i be n je la. Allahu akbar. Bari kabiriŋ ntolu ŋa taa, niŋ Seex Kabiru ɲolu, Seex Kalifa ɲolu, aniŋ imaamu ɲolu, n taata ŋa kacaa. A ye meŋ fo wo le mu ko, ate luŋo juubee la ka a fo ko ali muru naŋ luŋ kaari. A ko ŋa a moyi le, anduŋ fanaŋ ŋa a taa le. Allahu akbar. Bari a be soolariŋ meŋ na wo le mu ko, ŋa loo a ye. A ye n je, a ye a loŋ ko, ate dammaa maŋ tara ɲiŋ kuwolu kono. Ɲiŋ luwaa a maŋ ke nte ti. A maŋ ke ntolu doolu meŋ ye kiitiyo ɲiŋ file at the Supreme Court. Bari meŋ bi jee wo le mu ko, Gambiyanoolu la kumboo, ntolu te sii la ŋa Gambiyanoolu la kumboo je. Ntolu la musoolu la kumboo, n te sii la ŋa wo je. N baadiŋolu la kumboo fanaŋ, n te sii la ŋa wo je. So moo-wo-moo niŋ i muruta suwo kono, i ye i faŋ pareendi ka a yitandi ko, kelebuloo le meŋ ye a loŋ ko n be a taamandi niŋ luwaa la. Nendiriŋ teŋ, kajafiriŋ teŋ, kuudoŋ teŋ. Bari n be a taamandi niŋ luwaa la. N ka n faŋ jindi, aniŋ n ka n faŋ koloŋ ka a dii Allah subhanahu wa taala la. Wo koolaa meŋ bi jee ŋa a tu Ala bulu. Ala la keloo, moo te wo ke noo la, moo te wo taa noo la. Bari niŋ n loota Ala ye, Ala si loo n ɲe. Ala ye a fo le ko, in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko ntolu nene te muru la kooma. Bari meŋ bi jee wo le mu ko, ŋa ɲoo sabatindi. Anduŋ fanaŋ ŋa moolu kibaari. Anduŋ fanaŋ ŋa moolu yitandi meŋ be dendiŋ na ɲiŋ kuwo la. So araboo niŋ Ala sonta 12 o'clock, n be muru la naŋ jaŋ. Bari ɲiŋ mu process le ti meŋ ye a loŋ ko, n kana juubee ko bataa le mu. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam la sahaaboolu, janniŋ diinoo be futa la ntolu la ɲiŋ duniyaa kono, a koleyaata le. Bari meŋ bi jee wo le mu ko, n bee si a loŋ ko, n ka meŋ ke, n ka a ke Ala niŋ kiilaa la kuwo kamma le, n maŋ tara a ke kaŋ fee ye. Moolu si n juubee n be dooyaariŋ, n maŋ siyaa. Bari meŋ bi jee wo le mu moo-wo-moo si a loŋ ko, i la ɲiŋ bii luŋo la, Ala be nataali la le, a ye i la video yitandi i ye siniŋ saama yawmal qiyama. So i be a je la wo dammaa niŋ video yitandi ko i be Ala la diinoo le faasaa kaŋ, Ala si i juubee ɲaa balafaa la, a ye i dundi arijannoo kono. So meŋ bi jee wo le mu ko, ntolu si a loŋ, anduŋ ŋa paree a la. Anduŋ moo kana n silandi ɲiŋ kuwolu la. Meŋ bi jee wo le mu ko n be ali tentu la baake. Doolu bota naŋ fo dulaa jaŋ, Foɲiɲolu maafaŋ na, Kombo maafaŋ na, Serekunda jaŋ. Bari niŋ n futata fanaŋ n si elaanoo doo dii, ŋa kibaaroo dii moolu la. Anduŋ ŋa a loŋ ko ɲiŋ kuwo mu Gambiya kuwo le ti. Moolu bota naŋ fo Jaara. Anduŋ doolu bota naŋ fo Jaara, doolu bota naŋ fo boloŋ kono. Inshallah. So meŋ bi jee wo le mu ko, ŋa yitandiroo ke moolu ye. Anduŋ bututoo bututu i ye meŋ dii, i ye meŋ sacrifice ɲiŋ kuwo la, i si a loŋ ko i be a ke kaŋ Ala ye. Bari n be diyaamoo kumfaa la daameŋ to, n be lafiriŋ moo-wo-moo la, n maŋ a loŋ jumaa le mu Ala la moo ti jaŋ. Ŋa duwaa ke lawyer ye baake. Lawyer la kuwo niŋ ŋa a miira n ka kumboo waati doolu to. Niŋ n siita suutoo la, n na ɲaajiyo ka joloŋ baake. Because a keta moo ti meŋ ye a loŋ, tumoo miŋ na ŋa kibaaroo dii a la rek, n futata jee, ntolu groupe niŋ Kabiroo ɲolu niŋ Kalifa ɲolu. Kabiriŋ n siita, a ko n ye ko ŋa a moyi le, anduŋ fanaŋ ŋa a taa le. Allahu akbar. Ali kana kodi dii n na, ali si a juubee, ali la ŋaniyo ye meŋ dii noo, Ala ye a dii n na. Allahu akbar. So ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko sampuloo le mu. Anduŋ fanaŋ musilimoolu le, ntolu, n taata dulaa jaŋ, i ka meŋ fo 6 million, 3 million, 1.5 million, ka millionolu charge. Bari ɲiŋ ko n ye ko a maŋ lafi feŋ na. Bari feŋ-wo-feŋ meŋ ye a loŋ ko process in court, ntolu ŋa wo dunu. Anduŋ n jikita wo la, anduŋ moo-wo-moo fanaŋ meŋ ye a loŋ ko inshallah niŋ Seex Kalifa ɲolu be diyaamu la, meŋ ye a loŋ ko i ye parendiroo ke la, feŋ-wo-feŋ meŋ ye a loŋ ko i ye meŋ soto, i be a dii la wolu la. Bismillah. Wolu si mara kuwolu la, bismillah, na taaɲaa niŋ Ala kuwo. Anduŋ fanaŋ n be meŋ woosi kaŋ wo le mu ko, n kana a tu kooma. Case taata ɲaa-wo-ɲaa, ali si a loŋ ko ali la lawyer, meŋ be looriŋ diinoo fee, meŋ be looriŋ Gambiyanoolu ye, meŋ be looriŋ doobaalu ye, wo le mu Lamin J. Darboe. Ali si a la too lenka. You know, ali si a la too lenka. Ali si a la too lenka. Ali la duwaa to, ali la naafiloo to, ali la daaraalu to, ali la sukuuloolu to. N be sulariŋ ɲiŋ na, inshallah. Wo to ali abaraka baake. N be a fo la assalamu alaikum wa rahmatullahi. Imam la kumoo ka domandi lafaa jee. Ɲiŋ na loo ntolu ye. It's a sacrifice. Sacrifice le mu a ti. Because lawyer jamaa le be jaŋ. Lawyer jamaa le be Gambia. They are all Muslims. I maŋ soŋ loo la misilimeyaa ye. I maŋ soŋ loo la Ala ye. Anduŋ niŋ Ala soolata i doo kiliŋ bulu, a niyo la, ate hani sekonoo te a la, a maŋ a taa. Ala ka yeloo dii i la, i buka feŋ joo. A ka jiyo dii i la, i buka feŋ joo. A ka niijiyo dii i la, meŋ mu foɲoo ti, i maŋ feŋ joo. Ala la diinoo be tiɲaa la. Looyaa kiliŋ te jee, i bee borita le tu. Niŋ a maŋ ke Lamin J. Darboe ti. So woto a la loo mu a ye sacrifice le ti. Because a si ke noo i ye feŋo bee laa a kaŋ, a sonta a bee la. So woto m be meŋ ɲini la Gambia musilimoolu bulu, wo le mu ŋa tara a kooma. Niŋ i ye wuloo je a ka sumoo muta noo wuloo kono, moolu le ka tara a kooma, i ka a suusundi. So niŋ ŋa a tambindi ko looyaa le mu, ntolu fanaŋ ye tara a kooma, n na duwaa la, n na naafuloo la, n niyo la, feŋo bee la tu, ɲiŋ mu Ala la diinoo le. Niŋ Ala la diinoo nte, nte maŋ naa jaŋ. So wo kamma la m be kumoo daŋ na jaŋ. Alamaa Ala ye a so kayiroo la, a ye barakoo ke a la kuwolu to. Baraka, baraka, baraka. Seko, a baraka. Pour ka honorable la kumoo bambandi. A ko a si ke noo moolu si a je ko ntolu be dooyaariŋ ne. Bari Ala kafoo be tara ne teŋ ne. Ala ko, أما الزبد فيذهب جفاء، وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. A ko meŋ ye a loŋ ko fuufulewolu, wo ka siyaa la, wo ka siyaa baake teŋ. Bari meŋ keseyaata, meŋ keta kesoo ti, wo buka tara duuma le, wo ka beteyaa. كم من فئة قليلة. Aha. Seko ko, كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة. A ko, بإذن الله. Woto saayiŋ meŋ be jee, ntolu fanaŋ be daaniroo ke la le. Bawo honorable be daaniroo ke la le. Moo wo moo meŋ ye a loŋ ko musilimeyaa ye i sii sondomoo to, i ka miira i la kaburoo to. I ka miira i la dindiŋolu, i be tu la duuma jaŋ, duniyaa jaŋ. I ka duwaa ke moolu ye. Niŋ i ye duwaa ke moolu ye, hani dalasoo fanaŋ be jee, niŋ ko be finti la, i ka a dii kafoo la, kafoo be jee meŋ ye a loŋ ko pour dindiŋolu ka paasoo. Taaliboolu niŋ musoolu be ye a loŋ ko i maŋ feŋ soto jee, n ka wolu le paasi naŋ ka naa jaŋ. M be lafiriŋ moolu meŋ ye a loŋ ko mennu ye kodoo soto, i ye kodoo bondi, ŋa keloo ke ɲiŋ musilimeyaa keloo ɲiŋ to. Bawo niŋ i ye ɲiŋ luwaa ɲiŋ dundi naŋ, doo fanaŋ bi naa, a bi naa la, doo fanaŋ bi jee, a be naa la le. Bari niŋ ŋa ɲiŋ doo block, woto ntolu musilimoo ti, banku musilimoo loŋ. Aduŋ i ka meŋ fo niŋ a tara wo loŋ démocratie, muŋ ne ye a tinna i be ntolu tooɲaa la saayiŋ? Niŋ a tara démocratie, sahih, sahih, i be naa i be ntolu tooɲaa la. Bari saayiŋ i lafita ka musilimeyaa démocratie, itolu ye tara i la kuwo to. Woto musilimoolu kana soŋ, ka bo bii ka taa fo dulaa, m bee ŋa faa ɲiŋ siloo ɲiŋ to. M bee ŋa faa ɲiŋ siloo to. Honorable ye meŋ taa wo le kaŋ, saayiboolu ye feŋ jamaa le dundi ɲiŋ musilimeyaa ɲiŋ to. I ye i niyo le waafu musilimeyaa ɲiŋ to. Sumeya, a ye a yeloo taa, a ye a waafu ɲiŋ diinoo to, pour musilimeyaa ye taa. Woto ntolu bee, m be daaniroo ke la Gambia musilimoolu bee, Gambia liimaana dunkoolu bee, foninkewolu, keebaalu, dindiŋolu, sunkutoolu, kambaanoolu, m bee ŋa loo ŋa maakoyiroo ke Darboe ye. Ŋa maakoyiroo ke looyaa Darboe ye. A maŋ feŋ ɲininkaa. Hani dalasoo a maŋ ɲininkaa. A ko ali duwaa ke n ye. Bawo nte mu musilimoo ti, ali mu musilimoo ti. Ŋa loo ŋa ɲiŋ keloo ke, fo nte ŋa a je ko musilimeyaa be m bulu le. Bari saayiŋ musilimeyaa too dammaa dammaa. Nte mu musilimoo ti, musilimeyaa meŋ fo i buka wo baara. Wo maŋ ke musilimeyaa ti de. Woto Ala baraka baake. Alhamdulillah. والصلاة والسلام على رسول الله. Mansa Kalla tentu subhanahu wa ta'ala. N si ɲiŋ loŋ ko ntolu miŋ mu misilimoo ti, n lafita ka duŋ arijana le. Ala ko, إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة. N lafita le ka duŋ arijana. Ala ko arijanoo, a ka a waafu liimaaniyaa moolu bulu, a ka a waafu i ye miŋ ne la, wo le mu arijanoo ti. A ka arijanoo waafu i la niidiyaa la, aniŋ i niyo, aniŋ i la naafuloo, a ka a waafu wo le la. Ntolu ŋa miŋ ne dii Ala la, ŋa miŋ ne ke Ala ye, misilime miliyoŋolu be laariŋ buŋ kono, ɲiŋ kibaaroo moyi, i maŋ soŋ na ka finti. Ntolu naata bii, saama dammaa, sinindiŋ be muru la naŋ ne. Aniŋ niŋ i ko ŋa muru naŋ sinindiŋ ko m be naa la le. Niŋ i ko luŋ wo luŋ ŋa naa janniŋ sanji 1, sanji 10. Ŋa ɲiŋ ne fo i ye kabiriŋ ŋa a fo i ye dipitee buŋo to. Ŋa a fo dulaa wo dulaa, ntolu, miŋ be ntolu bulu, n na diinoo, ŋa wo le soto. Anduŋ wo le mu ntolu taa ti, anduŋ wo le mu n na niidiyaa ti, wo le mu n na baluwo ti, wo le mu n na feŋo bee ti. I ye feŋ wo feŋ maa n na diinoo to, miŋ ye a loŋ ko a kaaɲanta ko miskaala zarra, zarra ɲaa kesoo buka miŋ je noo, i be n je la le ko ɲiŋ tiloo miŋ ka mala tentiŋ. Wallahi, m maŋ taa feŋ tu la i bulu n na diinoo to. Ntolu be lafiriŋ m bee ŋa faa ɲiŋ diinoo ye tugandiŋolu niŋ mamariŋolu ye a balundi. Insha Allah, Alamaa Ala ye loŋ feŋ a ye m maakoyi. Misilimoolu minnu be buŋo kono, m be a fo la ali ye ko ali finti naŋ, ali finti naŋ ŋa naa Ala la diinoo faasaa, ali finti naŋ ŋa naa tooɲaa faasaa, ali finti naŋ ŋa naa Ala faasaa, niyo be Ala miŋ bulu. M be a daani kaŋ kayiroo bee la. Woto ntolu fanaŋ ŋa n niyo bulu Ala la, ŋa n na kayiroo tu Ala bulu, ŋa n na nafaa tu Ala bulu. Ntolu miŋ ye a loŋ ko n kundiŋolu loŋ ɲiŋ ti, a si ke noo i te feŋ noo la ntolu la, bari niŋ i ye a je m be keloo ke kaŋ bii, n diŋolu minnu bi naa wuluu la saama, mamariŋolu minnu bi naa wuluu la saama, mumuriŋolu, wolu be ke la ɲaadii le? Woto ntolu ŋa loo ɲiŋ diinoo ye, fo niŋ wolu naata i si diinoo tara jaŋ. Kaatu misilimoolu pareeta saayiŋ pour ka n na diinoo waafu, ka n na diinoo waafu, i pareeta wo la saayiŋ. Ntolu ka moolu minnu ye a loŋ ka n na taroo dii i la, ŋa borita i la, ŋa i tambindi. Itolu naata i siita, itolu maŋ ɲaaduŋ feŋ soto fo niŋ a maŋ ke Ala ti. I maŋ ɲaaduŋ feŋ soto fo niŋ a maŋ ke ɲiŋ diinoo ti. Wallahi, Alamaa Ala ye wasa i to. Alamaa Ala ye wasa i to. Moo wo moo keta ɲiŋ diinoo waafulaa ti, Alamaa Ala ye a bee kasaara le naafuloo. A ye a bee ke a ye kuuraŋo ti. Alamaa Ala ye wasa i to. Wolu la ɲiŋ bataalu muumee bee, aduŋ Ala ɲaa be i la le. Allah subhanahu wa taala ɲaa be i la le. Ŋa sabari. Ala ko, واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. Ŋa sabari, n ka n sabari Ala le, Ala le be ntolu wasa la itolu to. Bari Allah subhanahu wa taala a ko, أفحسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون، ساء ما يحكمون. Fo moolu minnu ka kuu jawoo baara, minnu ka junuboo baara, minnu ka Ala tooɲee, ka kiilaa tooɲee, i ka misilimoolu niyo kuyaa, sallallahu alayhi wa sallam. Fo i ye a fiinee i be Ala daŋ na le? Wallahi, i te Ala daŋ na. Alamaa Ala ye wasa i to. لا حول ولا قوة إلا بالله، صلى الله عليه وسلم. كلمتين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ñu ngi nuyu viewers yëpp ci jamono ji. Ñu ngi ci court house in Banjul here. Li ñu taxoon a taxaw fii mooy ñëw fekkee ci court boo xam ne pour Gambians yëpp la, waaye ñun ñëpp ñoo ko bokka. Ndeg Yàlla subhanahu wa taala moo ñu sant ñu taxawal dëgga, support li nga xam ne mooy dëgga. Moo tax ñun ñëpp ñu teew fii tey. Waaye alhamdulillah, yëg nañ ne danañ ko toxal ba àllarba ci kàttanu Yàlla subhanahu wa taala. Waaye suma naataango yi, ni ñu ko waxee, ñoom ñëpp, dooree ko ci suñ lawyer bi Lamin Dabo and suñu honorable bi, Almaami Jiba, ak masaayix yi yëpp, li ñu wax dégg nañ ko. Man li ma ci gën a daw yaram rek mooy liñ laajte dëkk bi ni mu em, lawyer yi niñ bëree, te ñëpp dañ wax ne jullit lañ, waaye benn lawyer rek moo ñëw taxaw, nangoo taxawal Islam. Allahu akbar, mu sacrifice waxtum ak jamonoom yëpp, ñëw ne dafa taxawal diina, pour diina am dëgga. Suñ yaay wax na ko léegi moom itam ci li mu wax. Bu mu jaaxal nit ñi na façon yi, li yàgg na ci diina. Ndax soo gisee diina mu ngi startoon ci garib. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne, فسيعود غريبا. Waaye nag طوبى للغرباء. Foog diina tumaranke. Diina nag suñ ko waxee mooy alxaq, mooy the truth, mooy dëgga. Dëgga moom nii la mel. Waaye nag bul gis mbooloo bëri nga foog ne ñu ngi ci dëgga, mbooloo tuuti nga foog ne nekkul ci dëgga. Déedéet, suñ imaam wax na ko léegi. كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله. Kon nga xam ne loolu rek moo important. Ñun loolu la ñoo xaar, mooy Yàlla ànd ak ñun ci li nga xam ne moom la ñu santa, mooy إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Bu ngeen ma dimbalee, ma dimbale leen. Su ngeen ma taxawoo, ma taxawu leen. Ñun suñ taxawaay fii tey mooy taxaw diina Yàlla ji, dimbale Yàlla ci diinaam ji, ba nga xam ne كلمة الله هي العليا وكلمة الذين كفروا هي السفلى. Te incha Allah danañ am loolu. Kon ñu ngi gërëm ñëpp. Bon nag, imaam, maa ngi oo nit ñi ñu gën a génn, ne nit ñi génn. Wax dëgg Yàlla, ñi teew fii tey, buñ ne ñii rek ñooy julliti Gambia, loolu daw na yaram. Ñaata nit moo fi nekk? Su fekkee dañ ne 99 wala 100, 95 bi yëpp ñu ne ay muslim lañ. Ñu ñu oote loo xam ne Islam moo ko oote. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله ولرسوله إذا دعاكم لما يحييكم. Wallahi, mbokk yi, lii bokk na ci li nga xam ne daf ñoo dundal, ndax dafa dundal suñ ngëm Yàlla, dafa gën a dëgëral suñ pas-pas, muy al aqida sahiha. Kon maa ngi oo ñëpp ne nañ génn si incha Allah alarba ak jàmm, ñu ñëw support Islam, ñu ñëw support diina, ñu ñëw taxawal ñi nga xam ne ñooy suñ shaabu, suñ umma bi, ba nga xam ne dëgg dina taxaw. Te lii nag test la. Gis nga ñii suñ passé lii nii, la ilaha illallah, yeneen dina ñëw, yeneen dina ñëw, yeneen dina ñëw yoo xam ne ñooy gën a xatiri yi, mooy gën a dansé yi nii. Kon ñi ngi oo ñëpp ne nañ taxaw bi Yàlla bologal ñu ko ba bu mu jàll. Su ko defee leneen lu ñëw rek dafa dem ci dos bi comme bi ni mu demee. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci loolu. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصرنا وكن لنا عونا وناصرا ومؤيدا. اللهم أيد الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Yoo, baadiŋolu, m bee le ye a moyi, Almaami niŋ a la moolu ye meŋ fo, ye meŋ fanaŋ duwa, wo le ɲiŋ ti ko fo araba luŋo, kumandoo baata be sii la wolu kunna le, inchallah. بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا.